Piginneqatigiiffik Qoornup Nuummilu aalisakkanik suliffissuup Namminersornerullutik Oqartussanik pigineqartup nunaqarfikkumut Qoornumut misiliillutik aalisakkanik tulaassuititsinerat qaammatip aappaa affangajak ingerlanneqartoq iluatsilluarpoq. Tassalu septemberiinnarmi tunioraaneq ingerlanneqartussaasimagaluartoq iluatsitsilluarfiungaarmat oktoberip 9-ata tungaanut sivitsorneqarpoq. Tassani tulaassorneqartut aalisakkat assigiinngitsut amerlaqaat: suluppaakkat, qeeqqat, nataarnat, uukkat, qalerallit, saarulliit aammalu tuttut nassui. Pisarineqarneruppulli suluppaakkat uukkallu. Aalisakkalli tamakku piariiviganngorlugit nioqqutissiarineqartaramik imminnut akilersinnaalluartuupput. Nuummi aalisakkanik suliffissuarmi sulisut pingasut Qoornumiitsinneqarallartut tulaassat toqqaannartumik akilerlugit pisiarisarpaat. Taamaalillutik aalisartut Nuummut utikattariaqartanngillat. Else Hansen, illit ulluinnarni Nuummi aalisakkanik suliffissuarmi sulisaraluarputit. Kisianni massakkut Qoornumi sulerissutinik una? Aalisartunik akissarsiassaanik agguartut. Soorlu GF-imi aalisartunik sigaama akissarsiartut. Suliavit assinganik? Tassami uanga karsimiittuunngikkaluarpunga tappavaniikkama. Kisianni paarlattaasarama soorlu nalunnginnakku tamaannartimmanga taava suliaq. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Uagut atukkagut 200.000 sinneqalaarpoq aalisartut tunniukkat. Qanoq ippa Nuummi suliat qimallugu maanga Qoornumut pilluni sulilluni? Ajorisassaanngikkaluarpoq tassa. Qanoq ikkami? Aatsaat misilillugu. Aatsaat misilikkakka aatsaallu aamma tamaanga pillugu. Aatsaat asimioqarfimmi sulillugu misilikkakka. Alutornalaanngila? Alutornaraluarpoq meeqqat tamaaniittarallarmata. Atuarfimminngaanniit. Kikkuuppat tunisisartut? Nuumminngaanneersut taavalu Kapisilinninngaanneersut ataaseq. Tassami tamaanimiuusimasut Nuummut nuunnikut ila. Taava tamaani aalisarput. Suttarpat? Qeeqqat, suluppaakkat, uukkat, saarulliit, nataarnat, qeeqqallu. Akissarsigaangamik tassa aningaasanngorlugu ingerlaannaq tigusinnaasarpaat maanngaanniit? Tassa aningaasaannuinni tassami akissarsitarput. Siakkinngorlugu tunniunneqarneq aningaasaannanngorlugu tigusarpaat. Tassa taamatut aamma aaqqissimasimagamikku. Karl Jørgensen, illit una tunisassiorfimmi suna suliariviuk? Tassa uanga ima tunisassiorfimmi aalisartut tikeraartut pisaat uuttortartarpakka. Suut tunisarpaat? Assigiinngeqaat aalisakkat tamaasa, uukkat, suluppaakkat, saarulliit, nataarnat. Qaleralimerngit kisianni amerlanngitsut pisiarinikuuagut. Qanoq ippa illoqarfissuaq qimallugu maani nunaqarfimmiilluni? Ajorusassaanngilaq. Taaginnarami taarnersuaq kisimi. Sulerisarpisi? Suliassaaleqineq unnukkut ila aalisartut aatsaat tikeraarnerusarami unnukkut tassa taarsinissaata ilaanni tungaanut sulisarpugut. Nuummiikkaangavit sulerisaraluarpit? Tassa ukioq ila Pujumi aalisakkerivunga tassani fabrikki imaat, raileriffik suliarimmassuk. Ukioq Pujumi sulisuuvoq. Aamma uteruit tassani suleqqilissuit? Naamik, uteruma tassa raileriffimmut nuuttussaavunga fabrikkimut. Qaammat ataasiinnaasussaagaluarama kisianni ulluni qulini sivitsoramikku. Nuannaraajuk? Ajunngeqaaq taanna sipilipalaarsuaq kisimi assoornarneq. Angallat tulanngasoq una assartuinermut atorneqartarpoq. Piginnittaa Hans Lars Jørgensen aperaara suut suliarisarneraat. Tassa maannakkut aalisakkat maani tunineqartut Nuummut assartorpagut. Angallatit tassa attartorneqarput, suut aamma assartortarpisigit utimut? Tassa benzinat solarillu assartortarpagut tasamanngaanniit. Karsillu sikullu. Karsillu sikullu. Qanoq akulikitsigisumik assartortarpisi? Tassa maani tunisisoqangaatsiartarami taamaattumik ullut aappassaani imaluunniit pingajussaani kimmukartarpugut. Pisariaqartinnersoq naapertorlugu. Qanoq igaajuk taamatut sulineq? Ja, tassa qasunalaartaraluarpoq ingerlaartarneq, sivisujaakasiugami tasamunga kisianni tassa silagittuaannartarami aamma taanna sungiusimaqigatsigu tasamunga ingerlaarneq aamma ajunngitsumik ingerlavoq sivisulaaraluarluni. Immiussiartorluta Qoornumiikkatta Tikeqatigullu Qoornormiunut qaaqquneqarpugut illumut uunga iserfigiuminaqisumut. Sunaaffa oqalugiaqattaartoqartinnagu sassaallersuarnialeramik. Inuit pissamiinngitsut sassaalliutigileriallaraat qeeqqat, saarulliit, tingulaat, tuttup nikkui, kapisillit seernartumut kinitat, allallu tikeraat iluarusuutigeqisaannik. Naalakkersuisunut ilaasortat oqalugiaqattaareermata aamma ilaat illup silataani qittakkallarujaat aammami asimi katerisimaarneq nuannertaqimmat. Jakob Egede, peqatigiiffik Qoornoq qanoq iliuuseqarsimava maani tunisassiorneq aallartinniarlugu? Tassa maannakkut ukiut arfineq-pingasut qaangiussimapput, imaluunniit nillersimapput. Taamani oqaloqatigiissimavarput taavalu aamma pisortaasunut kommunalbestyrelsimut aamma siullermik taamanikkut handelsinspektøri kiisalu KGH-ugallarmat tassani qullilersaasut soorlu niuertoq. Tamakku oqaloqatigalugit. Taavalu aamma Naalakkersuisunut saaffiginnittarluta. Ukiut ingerlaneranni taamaaliortuarsimavagut. Soorunami annerpaamik nalunngilarput kommuni, kommuneqarfimmi oqartussaanerpaasoq. Kommuni anginngippat Naalakkersuisut oqaasissaqanngillat. Imaluunniit pilersitsisinnaanngillat, taanna nalunngilarput. Ukiut siulliit kommunalbestyrelsip tungaaninngaanniit itigartinneqaqattaarsimavagut. Tassani una pissuterpiarniartarpaat inuneqqissanngippat taava aatsaat tunisassiorfiunertut atorsinnaasoq. Taavalu aamma siullermik soorunami peqatigiiffiugatta malittarisassaqarpugut. Paragraf 2-milu allassimagami taamanikkut siullermik inuneqqinnissaa aamma tassani anguniarneqartoq. Tassa taanna nuannarinngisaat kommunalbestyrelsimi partiip ataatsip taama oqaannartoq ajunngilaq. Tassa inuneqqinnissaa taanna nuannarineqanngimmat. Tassa taanna itigartitsisumik pingaarnerpaasartoq. Taava ukiut ingerlariaramik siornaak allatut ajornarsimmat aamma qinnuigineqarnerput naapertorlugu taanna allanngortiallassimanarpoq, tassa tunisassiorfiinnartut pilernissaa misilikkumallugu. Aamma ukiut tamakkua ingerlaneranni nalunnginnatsigu pingaartumik umiatsiaararsortut assut ajornartorsiortalersut Nuup eqqaata anorleraajuppallaarnera pingaartumik ukiarsalerluni. Aammalu ukiuni tamakkunani assorujussuaq Qoornip saarulleqartarluni. Tamanna iluatigalugu. Taamaaleriaratta maannakkut ukioq manna iluatsitsimavagut, tassa kommunalbestyrelsi angersimammat siorna. Taavalu upernaaq manna siullermik imaluunniit upernavianngikkaluaq februarimi Landstingip ataatsimiinnerani Inuit Ataqatigiit tungaaninngaanniit apeqquteqartup apeqqutigimmagu neriorsorneqarsimammat tassa taamanikkut suliffissuaqarnermut Naalakkersuisuminngaanniit tassa aasaq manna misiliineqartoq aallartinneqartoq. Qanoq ingerlasimava tamanna misiliineq? Tassa siullermik isumaqatigiissusineqarsimavoq misiliisoqassasoq. Kapisilinniarneq, ukua kapisillit piniagaareerpata. Taanna isumaqatigiissutigineqarsimavoq. Siullermillu sianiginngisatsinnik. Tassa imaaginnarsimagunarpoq. Uani direktøreqarfiup tungaaninngaanniit, suliffissuaqarnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Immaqa allaffimmiut taama pasissappugut. Imatut aaqqiisoqarsimagaluarpoq, misiliineq ingerlassasoq september 25-ianinngaanniit oktober 25-ianut. Tassanilu aasakka pisiarineqassasut qalerallit nataarnallit kisimik. Uagut tamaani nunaqartuarsimavugut siullermik, imaanngikkaluarpoq uanga aallaqqaataani tamaaniissimasunga. Aammalu aalisartuusimavugut tamaani. Ullut taakkua naatsorsuutigalugu erniinnarlugu oqarpunga taamani. Sumiittut taakkua nataarnat. Taamaannaatigut nataarneqanngisaannarami. Aasami aatsaat. Taavalu aamma piffissaliusoq taanna ukiaavallaarluni. Pavanngaanniit sikut aggialertarput uunga ilaanni una milittarlugu. Tassa imaappoq Kangersusernup sikua unitsinnani. Tassa aniajuartarami. Uungalu qerruttarlugu. Taava assut aallariarfissaaruttarput. Taavalu aamma iluameersumik qaleraliniarsinnaanngillat. Aammalu taakkua akiorniakka umiatsiaararsuup eqqaaneqanngilluinnarsimapput taamani. Taamaattumik piaarnerpaamik itigartitsisimavunga taamanikkut oqarlunga. Ullua allanngortariaqarpoq aamma aalisakkat tamaasa soorlu suliffissuup pisiarisinnaasai pisiarisariaqarpagut pissutigalugu ima aaqqinneqarsimammat tamaani sikulersuarlugu taava Nuummukanneqartassuugut tasamani suliaralugu. Maannakkullu taanna iluatsissimavarput aammalu taanna piffissaq siuartinneqarsimavoq september aallaqqaataaninngaanniit naggataanut. Kisianni ullumikkut takugamikku qanoq iluatsitsigisimasugut ulluni qulini sivitsoqqippaat, tassa oktober qulingat tungaanut ingerlaqqittussanngorpugut. Illit sulerisuuit maani? Uanga annerpaamik nakkutigaakka, tassa akuersaarneqarnerput naapertorlugu qinnutigisimagatsigu aalisartut maanngaanniit aallaratik maani akissarsisinnaasat tunisigaangamik. Una ajorluinnassammat tamaani kiiluiarlutik Nuummukarlutik akissarsiartortassagunik taanna ajorami. Aammalu aalajangiutereersimagatsigu pisiniarfimmik tassa taalluaannarlugu Brugsenimik suleqateqarluta maani nioqqutissat ulluinnarni pisariaqartut nioqqutigissagigut. Taakku uanga nakkutigisaraakka tassa maani niuertutut imaluunniit taakkunannga nakkutilliisutut ingerlavunga. Aamma soorlu orsussat benziinakkut solaarit assigisaallu aamma taakkua nakkutigisaralugu nioqqutigalugillu. Taavalu aamma saniatigut soorunami akunnattuugallannikkut ukua aalisakkerisussat imakkami aalisakkerisussat ataasiinnaavoq imaluunniit aappaa arnaq taanna akissarsiartartoq. Tassa aamma ikiusaartarpakka. Taamatut nunaqarfikumi tunitsiviliorneq angallateerarsortunut periarfissiivoq pissanganartumik. Nuummi angallateerarsortut siuttuat aperaara misiliinermut qanoq isumaqarnersut. Oqarsinnaavugut assorujorujussuaq iluarinartoq. Pingaartumik assigiinngitsut eqqarsaatigissagaanni ukiuni kingullerni aalisarnikkut ineriartortitsinermi sineriassorlutik aalisartut imaappoq angallateerarsortuunerusut ineriartortitsinermi periarfissinneqarnerat ukiuni kingullerpaat eqqarsaatigissanngikkaanni assut naalliunnartarsimavoq. Tassami Qernerli peqatigiiffik aallartinnialersoq tusaratsigu ilaatigut eqqarsaatigiarsimavarput umiatsiaararsortut peqatigiiffia pilinngikkaluartoq uagut ilaatigut maani misilieraarsimasut periarfissat maani qanoq pitsaatigisut. Taamaammat umiatsiaararsortut peqatigiiffianninngaanniit assorujussuaq tapersersorsimavarput. Maannamullu misiliinermi manna tikillugu kisitsisit assigiinngitsut takutereerpaat qanoq umiatsiaararsortunut sunniuteqarluartigisoq. Qanoq malugusunnartigiva maani aalisarsinnaaneq kangerluup iluani? Malugusunnaqutaa immaqa oqaatigineqarsinnaavoq kisitsisinngorlugu. Tassa periarfissap septembarip aallaqqaataaninngaanniit 20-ata tungaanut Qernumi tunineqarsimappoq 28 tonsingajak. Tassalu taakkua ilaatigut aningaasanik naleqarsimallutik 106.000-it. Taassumalu piffissap ilorpiaani Nuummi GF-imut angallaterpassuarnik allanillu tunioraviusumut taamaallaat 6 tonsit sinnilaaginnarlugu tunineqarsimallutik. Taakkua kisitsisit erseqqilluinnartumik oqaluttuarput namminneq qanoq umiatsiaararsortunut tamanna iluatinnarluinnartigisoq. Tassanilu oqaatigineqarsinnaavoq aamma ilanngullugu umiatsiaararsortut tassani tunioraasut qulininngaanniit 30 tungaanut nikerarput. Tassanilu tunngaviusutut oqaatigineqarsinnaavoq amerlaniunerunissimasinnaanerluinnaq aamma ukiarsarami taavalu tupermiinneq nillertuulluni inunik mattusuujunngitsuni inissaaleqineq maani. Qernummi misilluni tunisassiorfimmut illit naalakkersuisoqarfiit isinnaa sukkut attuumassuteqarpa? Tassa aallartileramik qinnuigisimavaatigut suliffeqarfitta ilaanni meeqqat angerlarsimaffiini atorneqartartut illut atorumallugit. Tassalu ataaseq atukkiussimavarput taanna sulisut angerlarsimaffigalugulu, nerisarfigalugulu aammalu pisiniarfiulluni massakkut atorpoq Jakob Egede niuertuuffigisaa. Taava maani illut tassa naalagaaffiup oqartussaaffigivai amerlanerit. Maannalu aallartinneqarsimagaluarpoq ilaatigut ataasiakkaat tunillugit. Kisianni tassa siunissami maani tunisassiorneq qanoq ingerlaqqeriataassagaluarpat atorfissaqartitsipput illunik. Tamakkulu tassa januaarip aallaqqaataani 1987-imi oqartussaaffigilerutsigit qanoq iliuuseqarfiginissaat pillugit maani ataatsimeeqatigaagut. Tassa Moses Olsenilu qinnuigisimagatsigit tigu ministeri maannakkut tuniniaanerit tamakkuninnga illunik unikkallassasut Nuummi kommunalbestyrelsi suleqatigalugu aammalu piginneqatigiiffik Qoornoq oqaloqatigisussaassagatsigu qanoq pisoqarnissaannik. Illut tamarmik tuniniaaneqassagaluarpata taava maani ukiup ilaannaaniluunniit tunisassiorsinnaaneq aamma ajoquserneqarsinnaagami. Aalisarnermut suliffissuaqarnermullu naalakkersuisoq Moses Olsen. Qoornumi aalisakkanik tunisassiorluni misiliineq siunissami qanoq ingerlassava? Ingerlaannassava? Tassa maannakkumut soorlu oqaasiineqareersutut tunisassiornerup maani misiliinerup qaammataannaagaluartumik taamak annertutigisumik aalisakkanik assigiinngitsunik iluatsitsiviusimanera tunngavigalugu neriorsuutigisinnaavara ukiumi tullermi sapinngisamik ajornannginnera naapertorlugu maannakkornit suli pitsaanerusumik aaqqissuunneqarnissaanut misiliineq maannakkut oktoberip qulinganni naammasseriarpat ukiunera atorniassagipput peqatigiiffik peqatigalugu ukiumi tullermi taamatut ingerlatseqqinnissap aaqqissuunnissaa ilusilersorlugu. Tassa eqqarsaatigaara aamma soorlu aamma katersuutilaarnermi oqaatigiga taamatut maannakkut misiliinerup eqeersimaalluartunik aalisartunik sulisoqarnermigut takutitaata pitsaassusia tunngavigalugu minnerpaamik maani kommunimi sumiiffiit assigiinngitsut ukiup qanoq ilineratigut aalisakkat sumiittarnerit tunngavigalugu sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit assartuilluni aalisartitsisarnerit angallateeralinnut iluaqutaaqisut maannakkut paasisagut. Qanoq ililluta pitsanngorsarsinnaanerit ukioq manna atorniassavarput oqaloqatigiissutigalugit. Tassa imaammat suliffissuup pisariaqartitai soorlu qaammat maanna septembari takusimavarput amerlanerpaartai maani Qaqornuminngaanniit suliffissuup pissarsiarisinnaasimagai. Taamaalilluni soqutiginassaaq aalisartut peqatigalugit ilusilersorniassallugu siunissami assersuutigalugu immaqa aallaqqaatigalugu Nuup Kommuniani sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit aalisakkat suut atorfissaqartinneqartut tassaniittullu qaammatini ukunani ukunanilu iluaqutigalugit assartuissitsisarnertigut aaqqissuussinerit qanoq iluaqutiginiarneqarsinnaanersut. Tassa Qoornoq ukiutigut sinnerlugit matuma siorna matuneqarpoq imminut akilersinnaanngitsutut. Aamma sinerissami nunaqarfippassuaqarpoq matuneqarnikuusunik kisiannili piniagassalinnik. Imaannerluni siunissami nunaqarfiit ammarterneqaqqilissasut. Tassa soorunami taanna kommunit ataasiakkaat suleqatigilluinnarlugit oqaluuserineqartariaqassaaq nunaqarfittuik ingerlaqqissinnaanersut kisianni maannakkut takoreerparput nunaqarfittut inulersorneqarluni nunaqarfittullu qangatut ingerlalerluni pinngikkaluarluni qanoq pitsaatigisumik ingerlatitsivigineqarsinnaasoq nioqqutissiornermut aammalu aalisartunut iluaqutaasumik Qoornup taanna takutereerpaa, taannalu takutitsineq pitsaasoq tunuliaqutaralugu neriuutigaara aamma sinerissami illit oqarnittut nunaqarfippassuit politikki aalajangersimasut tunngavigalugu matuarneqarsimasut aamma taamatut misiliinerit aallaqqaatigalugit periarfissai sulilu qanoq periarfissaqarluartigineri misileqarneqarsinnaasut taamaalilluni nunaqarfinngortitsiortoqqinnissami oqallinneq qularnanngitsumik nioqqutissiassanik tunngaveqarluarnerusumik tunngaveqarluni ingerlanneqaleruni aamma qanoq oqassaagut tangeqarnerusumik naalakkersuinikkut oqaluuserineqarsinnaanngussammat. Qoornoq ammaqqissua? Qoornoq ammaqqissalersoq taanna kommunalbestyrelsip qanoq aalajangerneranik tunngavilerujussuuvoq. Taamaattumillu kommunalbestyrelsip maannakkumut patsisiginiarsimasanit patsisigalugit pissusilersornera taanna qulaaninngaanniit naalakkersuisuninngaanniit uagut qulaatiinnarlugit naqissinnaanngilarput taamaattumik neriuppunga maannakkut misiliinerup takusutai tunngavigalugit oqallisigineqarnera ingerlaqqikkumaartoq. Borgmester Bjarne Kreutzmann, Qoornumi aalisakkanik tunisassiorluni misiliineq Nuup Kommuniata qanoq igivaa? Tassa tusakkagut naapertorlugit ingerlalluarsimanera iluarisimaqaarput. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitta nalerpiaani taamatut nalunaarutit pimmata paasinarpoq tamaginni ilaasortanit assut nuannarineqartoq iluarisimaarneqarlunilu taamatut ingerlalluarsimanera aasaanerani tunisivittut. Qanormi ingaasiuk Qoornoq ammaqqissagaluarpoq soorlu inoqaleqqilluni? Taanna apeqqut 1981-ikkunni kommunalbestyrelsimi suliarineqarsimavoq qinnuteqaammut Qoornup nunaqarfittut pinngorteqqinniarneqarneranut tunngatillugu. Taamanikkulli kommunalbestyrelsi isummersimavoq nunaqarfittut pinngorteqqinniarneqarnera itigartillugu. Kisianni kommunalbestyrelsimi isumaqatigiissutaalluinnarluni aamma taassuma saniatigut oqaatigineqarpoq aasaanerani aalisartunut tunisivittut ingerlanniarneqarnera assut tapersersorneqartoq. Aammalu pisariaqartinneqassappat taanna aamma neqeroorutigineqarpoq erseqqissumik. Pisariaqartinneqassappat aningaasarsiornikkut pilersaarusiornermut allanillu ikiuunnissamut Nuuk Kommunia piareersimasoq. Tassunga tunngatillugu taamatut akissuteqarnerup kingornatigut kisianni ilisimasakka malillugit saaffiginneqqittoqarsimanngilaq. Tassa misiliinerup takutippaa pisuussuterpassuaqartoq immaqa. Taamaappoq. Taanna aasaanerani tunisisarneq tapersersorneqartoq isumaqarpunga ingerlaqqittariaqartoq, taamatut takutitsereermat, ingerlalluarsinnaasoq. Naluarput kisianni soorunami aasaq manna piarinaatsoornerinnaanersoq taamatut ingerlalluartigimmat kisianni isumaqarnarpoq taamatut ingerlatsineq ingerlaqqiinnartariaqartoq takuniarlugu ilumut tunngavissaqarnersoq aasat tamaasa taamatut ingerlatsinissamut. Nuup Kommuniata Qoornup inuuneqqinnissaa akerlerivaa? Oqaaseq akerlerinninni taanna naluara eqqortuunersoq kisianni taamatut qinnuteqarnermi itigartitsisoqarsimavoq tunngavigalugu Nuup kommunalbestyrelsiata Qoornup nunaqarfittut ingerlaqqilernissaa tapersersunngikkaa. Sooq? Tassa annerpaamik tunngaviusut taamanikkut oqallinnermi tassaapput aningaasarsiornermut tunngasut taamatut nunaqarfittut ingerlaqqilissappat ataasiinnaanngitsoq taanna tunioraanerinnaanngitsoq eqqarsaatigineqalissaaq tassa niuertarfeqarneq peqqinnissamut tunngasunik nakkutilliineq atuarfeqarneq allallu nunaqarfimmi pisariaqartut tamarmik tassunga inissittariaqalissapput aningaasarsiornikkullu annikitsuunngitsumik kinguneqartussaalluni. Taakkua tunuliaqutarineqarput taamatut kommunalbestyrelsip taamanikkut oqarneranik. Qoornoq ammaqqissua? Taanna oqaasissaqarfiginngilara, aamma oqaaseqarfigisinnaanngilara.